Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar Arkanor báiyain? Bála asó né? Te alhamdulillah, beggúnor dua loiyóre alhamdulillah añára beggún bála así, ar onora yó bála táiba buli acá gorí. Te acá gorí aziya kessú hotá hoiyum, foila cúrur mazé Bangladecór endilla uggwá sorkari platform eriya, ziba Twitter mazé tweet goré, ebar mazé ekkán photo diya añí ento play gorí diyum, ze photo gán Bangladecór sorkari bafe tulle diyé. Endilla satellite tuloiyóre tule duwa. Te héçe satellite tuloi tulle de héçe ziyán 56 lombor, 55 lombor gáñthi asé, Bormar border mazé BGB camp area, Myanmar BGB camp. Ere don oinno leká teká nai, 56 lombor. Te yíanor mazé target goijjé ARSA ye. Te só zon foijjonto endilla Mog bagi jahannamot giyé endilla ítara hoitó sar. Yar bade 55 lombor mazé target goijjé, yar age target goijjíl de hennán 54 lombor. Foila ebbar uggwá BGB neillí diba. Te ere ya inor BGB neillí, onora deikko. BGB neillé play gorí no fariyum, kiyólla hoilé problem asé. YouTube e ARSA re deile to guccá ói zagói. Te ere añí zin map play goríyum, in 50 lombor óite kúñça, kintu 57 lombor foijjonto kúñça. Mani Cengprenir mazé baijja foijjonto. Cengprenir ata hañsé foijjonto eriya. Eddur foijjonto añí mani map or mazé ere play gorí ere onorare deháiyum. Kúñçar lombor hodún hodún asé. Te inor mazé ítara larái gorér, en hoddé eriya. Ehón eçé mazé mazé dehá zadde Bangladecór sorkarottú leké de ere mazé mazé RSO r namó leké. RSO ye fight gorér en gor. Yían RSO ye fight gorér de nán ítara sóke dekí hoódde no. Ítara zaniyóre hoódde no. Gulir abas zettór mazé fúçe, te hétun mazé ítara RSO r maincór loi contract goré. Contract goillé RSO r maincé ki hoó? Ói añárar maincé larái gorér. En goillé Bangladecór endilla hóbor tuwa de maincé ar Bangladecór sorkari maincé, ói RSO ye larái gorér en hoó duwa. Toi ehón añára sinta gorí de, RSO ye larái hoçé gorér de. Endilla añára uggwá sinta gorí. Te sinta gorí de yían añára social media mazé zin manúic ókkol, añárar koumor báiyain ókkol hotá ín loi thana thani der, broadcast gorér. Endilla maincór zuban sailé RSO ye bilkul larái no gorér. Ar RSO r Twitter, RSO r platform or mazé goli sailé ítara larái gorér de endilla hono subut nai. Ar ítara endilla Cab Bazar, Fuñra Bazar ikká asé en hoitó sar, mogor yían añára confirm gorí hoi no faijjum, ítara Bangladecór kúle táke de yían añára hoi fari. Ar eçé zin niki Bangladecór sorkare hoór, ín RSO ye hoó bad de. Eddur añára buzí, yíattun ar hono añára no buzír, kiyólla hoilé hotá ín sóiyi hoddúr, sóiyi hoddúr no, yían añárar ARSA r báiyaindóttu fusár goillé, ítara hoó de, RSO hoó de ín zaga ín mazé tók tók guli fúçaibó héçe dahá dó no zan hoó de. Ín hoçé? Beci dure. Cab Bazar, Fuñra Bazar hoó de ar dó aró ure. Bekkún or mazé. Insán dó no táke. Gura gura gáñthi. Border guard gáñthi ókkol. Cíyan ókkolor, murung ókkolor gór asé. Buzí faijjó né? Héndilla zagar mazé. Ar ARSA ye eçé kiyá larái gorér? Tarár moksod ki? Larái gorí faitto de eçé. Hon zagat? Thone thone. Zaga zaga. Ere no gorí ere endilla sira zagar mazé ere kiyólla ítara mare. Inor hodún plan asé, inor hodún moksod asé. Moksod yían añí fusár goijjí de. Añáre kessú báiyainde juab diyé de. Añára sira sira asé de inore mari ore age rehearsal gorí de, training di de. Forottú aiyóre dhoóñr gunore marim de. Beci cúndor. Larái goríbar agottún Lorair uggwá duwá practice gora fore. Practice gorer duwá. Añár hotá loi re. Endilla aiyér. Te ehón eçé zin gáñthi ókkol añí onoráre play gorí dahái. Gáñthi iín óilde zaga area nanor, kintu Fuñra Bazar, Cáb Bazar, Fuñra Bazaror uore, Fuñra 50, 51 lombor, 50 lombor, yián tulóti ikká area. Ikká kuna yián loiyóre zaga yiánor mazé fight goródde itará. Ar itará iínor mazé fight goródde re, ekkána gorí zaile matro Bangladecor ókkol. Te hara engil óile, itarattú dáite beci asan. Te ehón Bangladecor ókkol to añí sailam de, Bangladecor Twitter or mazé. Bangladecor sorkare yó border or mazé escort ókkol lagai di raikké. Mane ARSA loi giyar lorai gorer, añára eçé hottú añára sói táikki. Aile ze aiba yó tará hái diyum ankor. Lele ARSA daiye engla ARSA re maribo. Uitará Mog bagi daiye engla uitará re dóri félaibo. Endilla óibo. Te zeddúr óuk behétor or fight goródde yián, VDP yián to háilla eggún eille, fori eggún eille, ek házar VDP niyaler gura gura short video, zin sóiyi real fight goródde endilla dahá zar, ARSA r fuainde. Ar VDP goródde manúic eddúr hono expert no. Duñri duñri ere engri VDP gore mobile loi ere ene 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 engri gori ere eddolla eddúr cúndor no. Mogor sóiyi modin real fighter video in fight goródde yián sóiyi, Mog bagi yó 10, 15, 16 zon moijjé hoódde yián, endilla confirm mani hóbor fai. Añárar uggwá endilla partner bái asé, híbe hoiyé. Te beci behétor, beci cúndor. Ar iínore gáñthi iínore maribólla añí onoráre yar age lorair plan ókkol hoiyí di. Endilla plan iín, mogor iín giya iín tuille de goto háilla raitta. Añí video banaiyóre uiththí etún umma saidde Twitter umma tweet gijjé de dahá giyé. Mane etún umma de noiya breaking news. Etún umma de añí yián ar eçé join no gorí mogor aijjar gomma de ainní. 20, 24 gónta baade foóñiccé gai diri onorar hañsé. Mogor yián furan ói giyé. Báfi de saile. Te behétor añárar koumor bái ainde ham endilla gorí gorédde yián beci cúndor dahá zar, plan program cúndor dahá zar. Ar eçé zin niki sniper ókkol ar Mog bagi ainné enkor. Sniper ainné enkor de fúna zar. Sniper óile durottu mare de, endilla sniper. Yián ki sóiyi, sóiyi no? Yián aijjó hoi no fari. Agor zongol inor mazé sniper, 50 anik sniper gola diye engole. Murar oring oddo fura félaibo. Faik oddo fura félaibo. Ki fura félaibo de? Ótolla beci zorurot. Koumor fuaindóre bála gorí training dibolla. Matát ekka beci tension. Hora aidde. Koumor fuaindóre bála gorí training dibolla. Átiyar thík gora dibolla beci zorurot. Ar añí diyan moidan lot fai. Larair moidan. Training dedde moidan. Moidan edin yián satellite tún clear gorí ere dahá zadde direct. Satellite tún clear gorí ere, confirm clear gorí ere. Aró hálor hañsar mazé. Hálottu ekkána gorí duriyo. Edin yián beci búl goijjé. Añí to endilla message di feçáiyi. E jinis edin yián lari félaibolla. Lari no félaile edin yiánore háli gorí oinno ekkán zaga mazé transfer óibolla. Mog bagittún beci intelligent ókkol asé. Endilla larair zaga hín zodi ore training or zaga hín zodi endilla zaga mazé foille maitte beci asan. Endilla maze maze zaga mazé tuáñra no goron sa. Yián ekkán beci betailla zagat fori giyói. Te tolla acá gorí onora buzi fariba. In openly hoó de hotá no. Mogor icára bicára loiyóre koumor fuainde no fúneri saippa, no zaneri saippa. Icára bicára loiyóre hoó goijjé de. Acá gorí buzi fariba. Aijjar video aró beci lamba goittó no sair. Kiyá hoilé nizor ferecani, nizor ocánti kessú asé. Aró endilla oinno oinno hóborottún beci hóbor ókkol dumurer maramari inor babote. Moge hoódde Rohingyar ziba Khaled commando asé, ibare foijjonto target goijjé en hoito sar. Mogor yián heddúr sóiyi no. Fight óiye, Háletore target gorí no fare, group ibár mazé Hálet nái. Háletor group loiyóre honó fight no óiye. Háletor group oinno zagat, iín group iín oinno zagat. Ede nemre tairikka oinno team ókkol, oinno fuain ókkol asé. Tolla acá gorí iín honó eddur honó sóiyi no, Mog bagir ziín hoór iín. WhatsApp group or mazé check gorí saiyí, mogor indi bogwas ókkol. Tolla añára Twitter or mazé, illa oinno oinno platform or mazé zaiyóre sai dibo, Telegram or mazé. Te acá gorí eddur óile kafi. Assalamu alaikum warahmatullahi.